Vaka e via galu, vaka e via lutu vakalailai. Are you a fan? Tarogi koya toka yasamu, are you a fan or are you a follower? Praise the Lord. Na fan e vaqo. Oti siga, lako mada. Lai veibulu, lesu mai na veibulu, vakataratara. Qiri sara a kapa kei na kena qita. Cawiri sara tu iko i kea. Are you a fan or are you a follower? Emeni. Lako mai valenilotu. Na gauna ga e caka kina worship, sa nini tu a ligamu na nomu vakahaleluya tu. Sega ni nini ni tarai iko na Yalo Tabu, sega, nini sara ga na nomu rere ni ko a sa lai. Sa vakataka na ka e talanoa ya. E tukuni ni ko vakayagataka na wai ni veivakamatenitaki. E dina ya sega. Ni tiko saka na lewe ni bose, ni tiko na liuliu ni bose. Au noka sara ga. E ko qo sara, ni tiko na liuliu ni bose kei na tiko na lewe ni bose. Au a mai tarai vakavica, ia au sa lako sara, au sa lai veitarai. Are you a fan? Or are you a follower? Because fan, they are ashamed of the gospel. And the followers, they will die with their leaders. Emeni. Lululu mada vei koya toka yasamu qai kaya vei koya, vakacava? Iko fan se iko follower? Wili mada vei keda na Maciu na kena wase 10, 34 ki na 37. Maciu na kena wase 10. Haleluya. Kaya tiko o Jisu, laivi ira na mate me ra buluti ira na mate. O iko lako mai, na nomu itavi e tu i ke vei ira na bula. The gospel is for those that want life. Wili mada vei keda na Maciu 10. Kena vakaviti. Maciu na kena wase 10, tikina e 34, 37. Kaya tiko kina o Jisu na bibi ni muri koya. Ke sa kua ni wiliki vei keda. Dou kakua ni vakasama, niu sa lako mai meu kauta mai ki vuravura na veivinakati. Au sa sega ni lako mai meu kauta mai na veivinakati, ia na iseleiwau ga. Ni kau sa lako mai me tawasei rau na veitamani tagane kei na veitinani yalewa, kei na veivugoni yalewa tale ga. Ia ena nona meca na tamata ko ira na nona lewe ni vale. O koya sa lomana vakalevu vei tamana se tinana ka vakalailai vei au, sa sega ni yaga vei au. Ia ko koya sa loloma vakalevu vua na luvena tagane se na luvena yalewa ka vakalailai vei au, sa sega ni yaga vei au. Kaya ko Jisu, ke ko lomani ta vata kei na, vakalailai ko i au, sega ni yaga. O iko ta kei na, ke ko lomana vakalevu na luvemu, lailai nomu lomana na Kalou, sega ni yaga. Ni kaya tiko o koya, laivi ira na mate me ra buluta nodra mate. He's talking about sever your ties to the world and look for the kingdom, because the kingdom will look after your world part. Kua ni mosita na nomu veiwekani vakavuravura. Mosita na Kalou. Na Kalou ena qai raica na isema vakavuravura. Haleluya. Emeni. Emeni. Vakaemeni mai, vakaemeni mai. Dua ga na ka lailai, family commitment. Dua ga na ka lailai, family commitment. Iko sega tiko ni kila nomu family commitment qori will become your most enemy. Kaya ko Jisu vei koya na rabai mai tarogi koya, na cava na ivunau levu? Kaya ko koya, lomana ga na Kalou, kena ikarua qai lomani ira na wekamu. Me mada nomu lomana na Kalou, ena qai vakalou na nomu lomani ira na tamata. If not, you'll be frustrated. You will be frustrated. Because you are not loving your relatives, as Jesus said, of the love of God. Dabe na mataka, masulaki iratou yadudua, cavuta na yacadratou. Because you love God. Kaya ko koya, au sega ni kauta mai na veivinakati, au kauta mai na iseleiwau. Ni dua ga sa cati au, o iko mo cati koya. Kaya ko Jisu, me veitawasei ko tama ni gone kei luvena tagane. O gone yalewa kei tinana. I come to separate them.